Halo semuanya, berjumpa lagi di channel Lister Brutu Channel. Kali ini kita akan membahas bahasa Pakpak kata dasar huruf U. Kita mulai. Uban, uban. Ucang, tas. Ucok, anak bayi laki-laki. Udan, hujan. Ue, iya. Ugah, luka. Ugasen, harta benda. Ukat, seduk. Ukum, kalau. Ukur, perasaan. Ulan, kerjaan. Ulah, ulah-ulah, tingkah laku. Ulak, kembalian. Ulaki, ulangi. Ulang, jangan. Ulbas, jejak kaki. Uluk, terlalu. Umbut, umbut. Umbuk, tercapai. Umpama, pantun. Upik, anak bayi perempuan. Upis, main pis. Urat, akar. Urih, ayun. Uruk, bunglon. Uruk, bukit. Urup, bantu. Utah, muntah. Utang, hutan. Mari kita mulai ulang sekali lagi. Uban, uban. Ucang, tas. Ucok, anak bayi laki-laki. Udan, hujan. Ue, ya. Ugah, luka. Ugasen, harta benda. Ukat, seduk. Ukum, kalau. Ukur, perasaan. Ulan, kerjaan. Ulah-ulah, tingkah laku. Ulak, kembalian. Ulaki, ulangi. Ulang, jangan. Ulbas, jejak kaki. Uluk, terlalu. Umbuk, tercapai. Umbut, umbut. Umpama, pantun. Upik, anak bayi perempuan. Upis, main pis. Urat, akar. Urih, ayun. Uruk, bunglon. Uruk, bukit. Urup, bantu. Utah, muntah. Utang, hutang. Itulah tadi belajar bahasa Pakpak dari kata dasar huruf U. Semoga dapat menambah wawasan para penonton dan memberikan banyak ilmu. Sekian video dari kami. Njuah-njuah. Oang.